Lugupeetud Vabariigi president Kersti Kaljulaid, teie kõrge ausused suursaadikud, meie head partnerid väliskülalised, kõik konverentsist osavõtjad, tere tulemast ENOK-i 20. aastapäevale pühendatud konverentsile. Ja avasõnaks on valitud siia rektor Tiit Land. Palun. Väga austatud Eesti Vabariigi president, lugupeetud külalised, kolleegid, aga ennekõike hea Enuti rahvas. Mul on kõigepealt väga hea meel soovida palju õnne Enutile 20 tegutsemisaasta möödumise puhul. Tallinna Ülikooli ja Enutit seovad tegelikult 20 aastat. Tõsi küll, Enut on mõnevõrra vanem Tallinna Ülikool, sest Tallinna Ülikool asutati loodi Riigikogu poolt 2005. aastast 20 aastat tagasi. Mis tähendab, et kui Enut loodi, siis ta asus kõigepealt Tallinna Pedagoogika ruumides. Ja kogu selle 20 aasta jooksul on, kui ma ütlesin, Tallinna Ülikooli eelkäijad Enutit on sidunud lähedased sidemed, tegemised ja me oleme toimetanud milliste koostööde alusel. Ja nagu te võib-olla teate, siis Enut füüsiliselt on 20 aastat asunud siinsamas majas, siis endises Tallinna Pedagoogika Ülikooli peamajast, muutus Tallinna Ülikooli ühest peamajast, kus asub ka siis ülikooli aula. Need 20 aastat on olnud väga sisukad, loomulikult 20 aastat on piisavalt pikka aeg selleks, et ka teha natuke kokkuvõtteid. Ja kui ma ütlesin, et aastad on olnud sisukad, siis meil on olnud väga sisukaid koostöö tegemisi ja meil on olnud ka vahepealt aegu, kus me oleme vahepeal järgi mõelnud, mida ja kuidas koos edasi teha. Eks see ka mõnevõrra peegeldab ka, nagu ma mainisin, Tallinna Ülikooli arengut. Tallinna Ülikool loodi ju 20 aastat tagasi ja pärast seda on ka väga palju muutunud. Ja ma võib-olla rõhutaksin kõige olulisemalt, et see, et Enut on asunud siin majas, ei ole lihtsalt selle eesmärk või mõte ei ole olnud see, et Enut asub füüsiliselt siin majas, et inimesed on siin, vaid ikkagi ennekõike tegemist on laiema keskkonna loomisega Enutile. Laiem keskkond loomulikult tähendabki suhtlemist, tähendab koostööd ja see on ka tõepoolest niimoodi olnud. Ja kõige edukamaks, kõige sisulisemaks Enut ja Tallinna Ülikooli, Tallinna Pedagoogika Ülikooli koostöö vormiks on olnud siis ka õppekava tasemel kaasa löömine Enuti poolt. Ja võib-olla see Enut, kui nüüd, et ühte aspekti puudutan Enuti puhul, et see on siis Eesti Naisuuringute ja Teabekeskus, et naisuuringud ei ole võib-olla ka kõige õigem, nagu teatavasti Enut on selle õppekava mooduli lisaeriala, mis oli 2000 aasta alguses, siis tegelikult loobuti ju naiskesksest lähenemisest ja sisu oli ikkagi soo-uuringute, soo-aspekti. Ja nii on see edasi läinud ja ma väga loodan ja ka saan lubada omalt poolt, et Tallinna Ülikooli juhtkond toetab seda ja me väga hea meelega näeksime uut koostööd, samuti puudutab ka õppekavades, õppes osalemist, sest ülikooli kõige suurem väärtus, mida me saame ka edasi anda, ka kasutada meie üliõpilased ja nende koolitamine. Et just nimelt laiemalt soo-uuringute edasi viimine, et see ma loodan, et me tulevikus selle ala saame koostööd teha. Et ma veel kord soovin palju õnne Enutile, soovin edukaid järgnevaid aastaid ja soovin kõigile osalejatele sisukat arutelu ja veel kord on väga hea meel, et see üritus toimub siin ülikooli majas. Veel kord tänan.
tere tulemast ja toredat ja sisukat päeva, aitäh! Suur tänu rektorile pikaajalise ja väga hea koostöö eest ja õhtul on siis meil kingituseks ka üks nendest kaskedest Tallinna Ülikoolile. Lugupeetud osavõtjad, nüüd ma palun esinema president Kersti Kalju. Palju õnne sünnipäevaks Eesti Naisuurimuse Teabekeskus. Hea konverentsipere, head külalised, sellest tõsiasjast, et ühiskond koosneb meestest ja naistest, tüdrukutest ja poistest, sellest ei ole võimalik minu arusaamist pidi ka üldsegi mitte vajalik mööda vaadata. Sooliselt tasakaalulises ühiskonnas eksisteerivad ju loomulikult koos mees- ja naissugu, kuid võrdsena ja ilma vastandumiseta. Sooliselt tasakaalus ühiskonnas ei ela sugugi kesksoolised inimesed, nagu vahel püütakse väita, selleks, et naeruvääristada püüdlemist soolise tasakaalu poole. Sooliselt tasakaalus ühiskonnas lihtsalt ei piira meile looduse poolt kaasa antud sugu meie võimalusi, vabaks eneseteostuseks ja inimlikuks õnneks. See loob aluse ühiskonna kui terviku elujõuks ja edenemiseks ja sellest võidavad kõik. Eesti põhiseadus kaitseb kõigi inimeste võrdõiguslikkust ja keelab soolise diskrimineerimise. Nii on see kirjasõnas, kuid elu ise pakub meile vahel veel teistsugust pilti. Täna tuleb meil tõdeda, et nii mitmeski eluvaldkonnas on soolise tasakaalu osuti pigem punases piirkonnas ja see annab meile märku meie ühiskonda häirivatest häälvetest. Kas tegu on otsese diskrimineerimisega või mingite muude põhjustega, näiteks mõistmatusega või lihtsalt probleemi olemuse alahindamisega, seda tuleb iga juhtumi korral eraldi välja selgitada. Mõnes valdkonnas, tahaksin ma öelda, on osuti ka punasest päris jõuliselt lahti rebitud. See on juhtunud siis, kui on leidunud selliseid juhte, kes seavad soolise tasakaalu endale südameasjaks. Näiteks väga suur rõõm on näha Kapa kasarmus tüdrukuid aega teenimas ja kuulda Kaitseväe juhtkonda arutamas, milliseid vormikomplekti osi tuleks tüdrukute tarbeks sobivamaks kohaldada. Meil on valdkondi, kus sooline positiivne diskrimineerimine kuluks ära muidugi ka meessoo kontekstis. Meeste oodatav keskmine eluiga on 9 aastat lühem kui naistel. Kas see niimoodi peab olema? Ilmselgelt ei pea, kuid ühiskondlikud hoiakud, meie komberuum, ei ole piisavalt tõrjuvad poistlaste ristikäitumise, meeste normeerimata tööaja ja nende arstipelguse suhtes. Mehed ei nuta. Nad lihtsalt surevad kangelaslikult nagu mehed, vaikides, otsimata hõlpu ja abi. Muretsema paneb ka poiste väljalandamine koolist ja riskikäitumisele kaldumine, mis mitmekordselt ületab tütarlaste oma. Sooteadlik kool, mis näeb poiste ja tüdrukute erinevust ning loobub sooliste stereotüüpide taasloomisest, peab pakkuma siin lahenduse. Mida arvata olukorrast, kus 21. sajandil tuleb laps naistepäeval lasteaiast koju värskete päevakohaste teadmistega meeste ja naiste töödest? Kergelt pillatud lause, tüdrukuid on lihtsam kasvatada, võib liiga teha igas kodus sirguvatele meeshingedele. Mul on üks tütar ja 3 poega, ma tean. Tüdrukud ei peaks jalgpalli mängima või tõstesporti harrastama. Need on väited, millele vast suur osa inimesi ikka veel alla kirjutaks. Kõik need toodavad ühiskonda, kus inimese valikuvõimalused liigselt sõltuvad tema soost. Roosa Seerik ei sega kangi sikutamast või maratoni jooksmast, kui tahtmist on. Muide, ma olen Seerikus maratoni jooksmas näinud raudselt rohkem mehi kui naisi. Nii rahvuslikku statementi tegevaid šotlasi, kui ka ekstsentrikutest prantslasi, luksemburglasi, sakslasi. Ja 40 kilomeetri peal on palju aega mõelda ja ma olen mõelnud, et alguses tundus see nagu solvav liialdus, et kes jookseb kaelkirjaku kostüümis ja kes jookseb naise kostüümis ja et see on nagu halb. Aga tegelikult pikapeale sain ma aru, et sooliselt tasakaalus ühiskonnas saab traditsioonilisi piire hästi vabalt ületades just igasugu toredat lusti, mis tasakaalustamata ühiskonnas vaid võõristust tekitab. Eks seegi võiks meid innustada seda tasakaalu pigem otsima ja selle vajalikkust selgitama.
Tahaksin rääkida ka riskilastest, kes ei ole oma koduprobleem ainult, kuigi nad võivad olla, aga ei pruugi muidugi sugugi olla oma kodu peegelgi. Suur hulk väljalangejaid ei langekski koolist välja, kui meil oleks rohkem mõistmist erisuguste suhtes. See puudutab nii sugu, iseloomu kui ka palju tõsisemaid muresid. Kui me tahame tulevikus paremat põlve oma lastele, siis tuleb meil pilku teritada eelkõige nende olude suhtes, mis mõjutavad meie lapsi ja lapselapsi. Kui meil oleks võimalikult palju teistsuguseid erinevaid lapsi, kaasatud õppesse tavaklassides, kui meil oleks palju rohkem selliseid lasteaedu, mis pakuvad teenust üheaegselt puuetega, sealjuures vaimse puudega lastele ja tervetele lastele, siis kasvaks meie uus põlv peale teadmisega, et inimesed ongi väga erinevad. Et inimeste spekter on oluliselt laiem kui standardlaps ja standardinimene. Ja see teeks teene sugugi mitte ainult puuetega inimestele, vaid eelkõige meile teistele. Sest lapsena puuetega inimeste seltskonnaga harjunud, nende väärtust tundma õppinud, nendega käituda oskav inimene ei ütle tulevikus, et tema kinnisvara hind langeb sellest, et samas majas on puuetega inimeste iseseisva toimetuleku kodu. Lahtiste silmadega Eestis ringi liikudes ma näen, et see kindlasti niimoodi on, et kui ühiskonnal on kokkupuude puuetega inimestega, siis nad ei pelga neid. Seal, kus on mõni tore peremajutust ja hubast tuge pakkuv asutus, seal on kohalik kogukond tavaliselt mõistev ja toetav. Just terved inimesed vajavad, et puuetega inimesed oleksid nende elu igapäevane osa. See teeb ühiskonna tervikuna paremaks ja sallivamaks. See vähendab kurjust, see vähendab mõistmatust ja tuleb kindlasti väga palju kasuks ka nendele lastele, kes täna langevad koolist välja sellepärast, et nad lihtsalt käituvad natukene teistmoodi kui see tavalaps, see standardlaps. Ja meil on kurjust, millega võidelda. Ma tahan siiralt tunnustada kõiki naisteühendusi, kes juba aastaid tagasi tõstatasid perevägivalla teema ja asusid tegutsema. Tänaseks on ühiskond tervikuna, sealhulgas ka riigivõim, selle valusa probleemi olemasolu pigem tunnistanud ja aegamisi, esialgu tihti kobamisi tegutsema asunud. Keerulisi sotsiaalseid probleeme saabki lahendada ainult valdkonna ja avaliku võimu tihedas koostöös. Selline koostöö peab jätkuma palju ulatuslikumalt kui seni ja ärme laseme ennast kohutada sellest, kui vahel läheb mõni asi valesti, rahvatab mõni avalikki tüli ja tuleb hakata leppima omavahel nendel, kes tegelikult kõik on tahtnud head. Ma tahan öelda, et vägivalla ohvrite abistamine ei saa piirduda vaid turvalise peatuspaiga pakkumisega ja esmase nõustamisega. Meil tuleb aidata vägivalla ohvril ja tema lastel, kui neid on, alustada uut elu, kus ohuallikas puudub. Igasuguse vägivalla ohver, sõltumata vägivalla loomusest või ohvri vanusest või soost, peab saama uue elu. Vägivalla ohver peab saama uue elu, sellest peab kujunema meie ühiskonnas universaalne ja laialt aktsepteeritud põhimõte. Ühiskondlike muudatuste ellukutsumine ei ole lihtne ülesanne. Ühiskonda on võrreldud suure laevaga, mille kursi muutmine nõuab aega. Aga enne pöörama asumist muidugi on vaja seda, et kaptenisillal olijad märkaksid kursi muutmise vajalikkust. See on teie roll, see on minu roll, see on meie kõigi roll, kes me usume, et need küsimused ühiskonnas on olulised. Eesti naisliikumise ajaloole tagasi vaadates me näeme, et naised on terve eelmise sajandi vältel teadvustanud seda tõsiasja, et Eesti riigi rooliratas on pigem meeste käes. Minu korporatsioonikaaslased, olles nii umbes 100 aastat tagasi asutanud naiskorporatsiooni, pidid esialgu linnas ratsapiitsaga kaitsma oma värve meeskorporantide mõnituste eest. Tähelepanu väärib siiski asjaolu, et naisharitlaste arv juba tollel ajal võimaldas naiskorporatsiooni teket, näidates, et meie toonane ühiskond siiski eriti tagurlik ei olnud. Ja tuleb tõde tunnistada, et see sama võitlev naiskorporatsioon kehtestas ise oma liikmeile teatud stereotüüpseid piiranguid nagu pükste ja värvide kooskandmise keel, lühikeste juuste keel, pika rihmaga käekottide keel. Iseloomustagu need seigad, kuigi sajand vanad, seda asjaolu, et igasugune tasakaal saabub ikka katse ja eksituse kaudu, mitte kunagi selgelt, otse ja strateegiliselt planeerituna. Nii nagu täna, ei olnud ka sajand tagasi naiste neid rahuldavat esindatust poliitikas. Et ikka veel ei ole, sellele juhtis tähelepanu hiljuti toimunud Eestimaa naiste kongress. Kongress pidas lahenduseks triibuliste valimisnimekirjade kehtestamist seadusega.
Paljudes riikides on selline abinõu kasutusel ja ilmselt annaks see tulemuse ka Eestis. Aga võib-olla saaksime me kasutada ka kavalamaid meetmeid juhuks, kui kohe ei õnnestu tõmblupu nimekirjade kehtestamine. Vaatame Euroopas ringi, mõned Euroopa demokraatiad pakuvad muid ideid. Näiteks Prantsusmaal väheneb erakondadele riiklikult makstav toetus, kui nende nimekirjas on naised alaesindatud. Sundi ei ole. Kui tahate oma nimekirja koostada meestest ja see vastab teie tõekspidamistele, siis palun, aga sellel tegevusel on siis konkreetne hind. Ka see võiks anda tulemuse. Minu arust on see võrreldav CO2 maksude kehtestamisega, kus ühiskonnale teie tegevusest sündib kahju, tuuakse toote hinda sisse, et täismaskuliinne nimekiri saab vähem toetust parlamendierakonnana, sellepärast et ühiskonnale see tehtud kahju, et selles nimekirjas ei olnud naisi ja parlamendis on vähe naisi, on mõõdetav ja toodud nii-öelda hinda sisse. Seda, et see on niimoodi Prantsusmaal, teadsin ma juba ammu, aga eile õhtul, kui me sõime Kadriorus õhtust suursaadikutega, Eestis resideeruvate naissuursaadikutega, siis sain ma teada ka seda, et mitte ainult poliitikute tasemel, aga ka ministeeriumite tasemel. Vähe kõrgemaid naisametnikke maksab ministeeriumi juhile reaalset raha igal aastal. Ma arvan, see ei olegi nii paha mõte. Me võime ka leppida kokku ja panna seadusesse kirja, et kui veenmine ei mõju, kui olukord teatud aja jooksul ei muutu, siis näiteks ülejärgmisteks valimisteks tulevad seadusega kehtestatud positiivse diskrimineerimise meetmed. Enne on aega nende meetmete rakendamine mittevajalikuks muuta, nii et neid vaja ei lähe. Vabatahtlikult seda kõike tehes, millest me unistame. Ausalt öeldes mulle meeldiks tegelikult rohkem, kui need triibulised nimekirjad sünniksid erakonnasisese kokkuleppe alusel ja ilma igasuguse sunnita. Erakonna kui vabatahtliku kodanikuühenduse sisedemokraatia kehtestamine seadusega ei pruugi anda jätkusuutlikku tulemust ja on suur oht allergilisteks reaktsioonideks. Aga pall on Riigikogu käes ja Vabariigi presidendi allkirja taha võrdse kohtlemise meetmed kindlasti ei jää. Täna me teame, kuivõrd raske on ühiskonda vabastada kammitsatest, mida me ise oleme enesele seadnud. Alles hiljuti esinesin ma noortele tütarlastele, meie digitüdrukutele, et julgustada neid õpingutes valima infotehnoloogia kasuks. Sellel erialal on tütarlapsi ainult veerandi jagu. Ja kui mõelda olukorra põhjuste üle, siis on järeldus üks. Tütarlastele on kujuteldavad barjäärid sisendanud nende kasvukeskkond, kindlasti mitte loodus. PISA-testiga saavad tüdrukud sama edukalt hakkama kui poisid. Mingit vahet ei ole, ometigi digierialadel on naisi oluliselt vähem. Miks on naiste keskmine tunnipalk Eestis ligi 3 võrra väiksem kui meestel? Soolise palgalõhe ümber käiv vaidlus näitab, et tegeliku olukorra ja eriti selle põhjuste mõistmiseks ei piisa üksnes naiste ja meeste statistiliselt keskmise tunnipalga võrdlemisest. Vaja on rohkem infot selle kohta, mis toimub ettevõtte või asutuse tasandil konkreetselt. Mõnikord muidugi on probleemi asukohta äärmiselt lihtne leida. Kui ikkagi ideele naiste esindatusest nõukogus vastatakse tobeda naljaga pool nõukogu saata soovahetusoperatsioonile, siis siin ei ole rohkem analüüsida mitte midagi. Siin on mõistlik ainult see, et naised selliselt ettevõtet mitte kunagi mitte midagi ei telli, see on sel juhul meie parim relv. Senine üpris läbipaistmatu palgakorraldus on aidanud peita neid olukordi, kus põhimõte võrdse töö eest võrdne palk ei kehti. Kahtluse korral peaks naistöötajal jätkuma julgust teha häält ja kui see ei aita, siis soolise võrdõiguslikkuse volinik appi kutsuda. Aga mina näiteks ei usu, ausalt tunnistades, et minul oleks 25-aastasena ja 2 lapse emana, üksikemana selleks julgust jätkunud, sest kes mind pärast enam tööle oleks julgenud võtta, eriti kui mu töö enamasti asus sektorites, kus ikka maksis meeste sõna. Märksa lihtsam oli lihtsalt seelikus meest teha, kui vaidlema hakata. Kas täna on meie naised paremini kaitstud, kui nad oma õigust taga ajavad? Ma loodan, et on, aga ma kindel küll ei julge olla. Aga ega midagi teha ei ole, tuleb julgeda, tuleb suuremat ja võrdsemat palka nõuda. Küllalt tihti võib kuulda põhjendust, naised ise ei küsi suuremat palka, hakkame siis küsima. Eestis napib töökäsi, me teame seda ja on sellepärast väga hea hetk lasta tööandjad oma tööväärtust hinnata. Kriitiliselt tasub üle vaadata muidugi kõik takistused, mis ei lase naistel võrdväärselt meestega tööturul konkureerida. Liiga jäigad emapalga saamise reeglid on olnud pikka aega üks põhjus,
mis sundis naisi liiga kauaks tööelust eemale jääma, kvalifikatsiooni kaotama ja karjääris maha jääma meestest, kes samal ajal said juba tõusta osakonnajuhatajateks, kui naised kodus lapsi kasvatasid. Me näeme, et noorte isade valmisolek pereelu kohustusi jagada on täna palju suurem, kui seda eeldavad ajale jalgu jäänud õigusnormid. Need ei ole ju kivisse raiutud, me saame olla paindlikumad. Paindlik emapalk, aga ka paindlik töö, mis ei sõltu asukohast. Sellist tööd tuleb ju järjest juurde. Lahendavad emade töötamisega seotud mured. Minu meelest on olnud päris häbiväärne, et riigi makstav toetus on aastaid vähenenud sedamööda, kui ema on läinud lapse kõrvalt tööle enne, kui armuline seadusandja seda seadusega ette nägi. Aga õnneks hakkab see asi nüüd Eestis paremaks minema. Jääb veel lahendada imikuealiste laste lastehoiuvõimalus ja tagada anonüümsus emadele, kes julgevad seda kasutada, et nad ei peaks taluma hurjutamist. Ja siis olemegi seal, kus me unistame olla. Võib-olla ma olen lubamatult irooniline, aga ma ei ole kindel, kas see, kui ma siin täna kutsun üles pakkuma lastehoidu ka imikueas lastele, ikka leiab meie ühiskonnas mõistvat vastuvõttu. Aga sellegi poolest ma kutsun. Enamikus riikides, mis on arenenud riigid, on mõeldav ühitada tööd, rinnaga toitmist ja imiku hoidusõimes. Nii võiks olla ka meil. Lõpetuseks tahan ma tunnustada neid visioonirikkaid naisi ja nende toetajaid, kes 20 aastat tagasi otsustasid asutada Eesti Naisuurimus- ja Teabekeskuse. See oli väga vajalik samm, et Eesti ühiskond laiemalt saaks teadlikuks soolise tasakaalu olemusest, oskaks näha ja analüüsida ühiskonna seisundit ja toimuvaid protsesse, aga ka lahendusi pakkuda. Tänaseks on Enukist saanud tähtis teadmuskeskus ja usaldusväärne partner Eesti vabaühenduste koostöövõrgustikus. Ma soovin teile edu, teile ja kõigile teie partneritele. Toetust, kuid veelgi tähtsam head eeskuju on soolise tasakaalu vallas Eestile pakkunud Põhjamaad ja paljud rahvusvahelised organisatsioonid. Suur tänu ka teile kõigile osavõtlikkuse ja sõbrakäe ulatamise eest. Soovin teile tänasel konverentsil ideederohket ja tulemuslikku arutelu. Mõtleme koos Eestile, hoiame Eestit ja teeme parema tulevikku nii meie poegadele kui tütardele. Edu teile! Tundub peaaegu, et kordamisele kõne. Suur tänu toetuse eest meie siinse Eesti, vaba Eesti riigi demokraatiale, vabakonnale ja muidugi ka soolise võrdõiguslikkuse eestvõtmisele. Järgnevalt palun ma kõnepulti töö- ja tervishoiuministri Jevgeni Ossinovski. Ei tea, kas kunagi minu ametinimetus inimestele meelde ka jääb. See on vahva, missugustes variatsioonidest alati tuleb. Aga tere päevast, head sõbrad, Vabariigi president, ülikooli rektor, ülejäänud kõrgeaulised külalised nii Eestist kui välismaalt. Mind programmi järgi kuulutati välja, et ma peaksin rääkima riigipoolsetest sammudest soolise võrdõiguslikkuse edendamisel ja ma hoiatan ette, et ma räägin teemast täiesti mööda. Ma loodan, et mulle andestatakse see, et ma mööda räägin, sest eks sellest, mida riik teeb ja tegema peaks, et sellest on ikka võimalusi rääkida olnud üsna palju ja on ka edaspidi. Ja täna ma pigem tahaksin jagada paari mõtet, mis mul sellele teemale valdkonnale viimase 5 aasta jooksul poliitikas, 6 aasta jooksul poliitikas on muret
teinud, võib öelda, või mille üle ma olen kriitiliselt mõtisklenud. Aga alustuseks loomulikult tahaks soovida õnne Naisuurimisteabekeskusele 20. juubeli puhul. Kahtlemata on Enut olnud ja on suunanäitaja, teerajaja ja on olnud inkubaatoriks ideedele, inkubaatoriks inimestele, neile, kelle soov on muuta meie ühiskonda sallivamaks, võrdsemaks, inimlikumaks ja erinevusi arvestavamaks. Enut on olnud ka ühendus, mis on visalt ajanud oma asja mitte vastandudes, mitte konflikti minnes, vaid otsides neid võimaluste aknaid ja soodsat pärituult, et õiget asja edasi ajada. Vabaühenduste roll on ühiskondlike muutuste esilekutsumisel kahtlemata hindamatu. Enut on osanud olla sidemete looja, ühendaja ja koostöövõimaluste otsija. Ja võib öelda, et Sotsiaalministeerium on Enutiga olnud algusest saadik nii-öelda nabanööri pidi seotud ja tänasel päeval saame pidada teid oma strateegiliseks partneriks. Ja selgeid ja strateegilisi soolise võrdõiguslikkuse saavutamise eesmärki seadvaid partnereid on meile kahtlemata vaja, võiks veelgi olla. Nüüd aga mõtete juurde. 2 mõtet tahaks oma lühikeses sõnavõtus teiega täna jagada. Esimene, ja siin ma pean alustama natuke kaugemalt. Moraalifilosoofias on üks kuulus mõtteeksperiment. Ma vabandan kõigi filosoofide ees meie seas, kes on sellest kindlasti juba surmani tüdinenud, nagu ka mina. Aga see on hea eksperiment. Kujutage ette, et mäest alla kujutab tramm, mille pidurid on üles öelnud. Otse tema ees on tee peal 5 inimest ja edasi kihutades saavad nad kõik surma. Aga trammijuhil on võimalus pöörata kõrvalteel ja nende inimeste surma selliselt ka vältida. Aga kõrvalteel, nii lihtne asi ikka ei ole, aga kõrvalteel on üks lasteaialaps rööbastel mängimas. Kui tramm maha keerab, saab laps surma. Mida sellises olukorras peaks trammijuht tegema? Et kes, tõstke käsi, kes arvab, et tramm peaks kõrvale pöörama? Ainult üks. No mis te nüüd nii tagasi olite? Lapse poole, jah. Seda eksperimenti on korratud 100 kordi ja 90% inimestest arvab, et peaks kõrvale keerama. Ja kujutage nüüd järgmise nüansina ette, et te peate otsustamise koht läheneb ilmutava kiirusega, teil on 5 sekundit aega ja te avastate, et see lasteaialaps on teie parima sõbranna tütar. Mida te selles olukorras teete? Selles olukorras üldiselt keegi ei otsusta paremale keerata ja 5 inimest saab surma. See on mõtteeksperiment loomulikult. Aga mida ma sellega tahan öelda? 2 asja. Esiteks on 2 väga erinevat olukorda, kas arutada abstraktselt selle üle, kuidas võiks keegi anonüümne toimia ühes või teises olukorras ratsionaalselt käituda. Küsimus omandab aga oluliselt suurema kaalu, kui me räägime reaalse inimese reaalsest situatsioonist. On üks asi muretseda sellepärast, et Eestis on sooline palgalõhe Euroopa Liidu kõrgim ning naiste tööd väärtustatakse ligi 4% võrra vähem kui meeste tööd. Hoopis teine asi on mõelda lasteaiaõpetajale, kes teenib 800 eurot, peab üksi üles kasvatama 2 last, kellele nende isa elatist ei maksa. Isal läheb tööl hästi, sest kui naine oli 5 aastat 2 lapsega kodus, edenes mees karjääriredelil kaunis jõudsalt. Teiseks, öeldes, et kõrvalteel on teie parima sõbranna tütar, panin ma teid tundma empaatiat. Asetasin teid teise inimese olukorda, panin teid mõtlema sellele, kuidas tunneb ennast teie sõbranna, kui saab teada, et te tema tütre tapsite. Teil hakkas kindlasti oma sõbrannast kahju, aga sellest
väga raskest ühiskondlikust olukorrast. Ja te ütlesite endale, et ei saa seda teha. Kuidas see kõik võrdõiguslikkusesse puutub? Väga otseselt, loomulikult. Võrdne kohtlemine on ju ühelt poolt abstraktne põhiseaduslik norm. Ja see, mida riik selles vallas teeb, on üldiselt samamoodi abstraktne. Me rakendame diskrimineerimiskeeldu, loome statistilisi ülevaateid, mis näitavad, millistel erialadel on suurimad palgaerinevused, arutleme selle üle, kuidas saaks teostada tõhusamalt riiklikku järelevalvet palgalõhele. Aga tegelik võrdõiguslikkus ja võrdne kohtlemine ei ole üldse abstraktne. See on individuaalne ja emotsionaalne. Selle eelduseks, selle küsimuse käsitluse eelduseks on just nimelt empaatia. Võime asetada ennast teise inimese positsiooni, suuta mõista tema olukorra asjaolusid ning jõuda seeläbi lihtsale järeldusele, et mina nii ei tahaks. Ja kuna mina nii ei taha, siis ei tohiks ka temal nii olla. Just sellest on minu hinnangul puudu siis, kui mehed ütlevad, mis palgalõhe. Mina pole küll märganud, et see eriline probleem meil Eestis oleks. Või ka siis, kui mõned kõrgepalgalised naised ütlevad, palgalõhe on nõrkade naiste endi süü. See on tegelikult empaatia puudus, võimetus asetada ennast teise inimese olukorda ja adekvaatselt hinnata teise inimese elu erinevaid asjaolusid. Ja sellel jutul on ka praktiline järeldus. Ma olen ise märganud, see on küllap ka teie, et püüdes kõnelda näiteks meestega võrdõiguslikkuse olulisusest, on reeglina palju tõhusam tuua konkreetseid näiteid reaalsetest olukordadest, milles naised ennast majandusliku sõltuvuse, vanemliku koormuse või ka vägivalla tõttu leiavad, kui et rääkida abstraktsetest normidest. Teine mõte, mida ma tahan jagada. Seda võib väljendada provokatiivselt vastusena küsimusele, kas feminist võib olla homofoob. Sotsioloogiliselt muidugi võib. Inimesed on ikka ja alati uskunud vastandlikke asju, ega pole enda jaoks sellest suuremat probleemi kunagi teinud. Aga kas see on võimalik koherentse maailmapildi osana? Mina väidan, et ei ole. Kooseluseadus ei ole primaarselt seksuaalvähemuste kaitse küsimus. Kooseluseadus on võrdse kohtlemise küsimus. Rassilise või usulise diskrimineerimise keeld ei ole samuti primaarselt vähemuste kaitse küsimus. See on võrdse kohtlemise küsimus. Ja selliselt on need küsimused struktuurselt identsed feministliku võitlusega, sest kõigi nende eesmärk on jõuda olukorrani, kus inimest käsitletakse inimesena, kus inimese väärtus ei sõltu asjaoludest, mida inimene ise muuta ei saa. Ja sellepärast on minu jaoks täiesti mõistetamatu ja naisliikumist tugevalt kahjustav see päevakajaline küsimus, kui ütleme ühiskonnale, et naised peavad olema meestega võrdsed, aga samasooliste pereteemad, vabas kooselus või üksi last kasvatavad emad on kehvemad kui erisooliste ja abielus pereteemad. Oluline on tähele panna ka seda, et mida avatum ja tolerantsem on ühiskond, mida enam on ühiskonnas empaatiat, seda rohkem on ühiskonnas ka soolist tasakaalu. Positiivne ja avatud hoiak ühe ühiskonnarühma vastu võimendab ka teiste rühmade võrdset kohtlemist. Nad võimendavad teineteist. Arvan, et peaksime seda nägema laiema võimalusena muuta meie ühiskond inimlikumaks, selle sõna kõige otsesemas mõttes, kus iga inimene on eeskätt inimene ja alles hiljem omab erinevaid grupitunnuseid. Lõpetuseks, sooline võrdõiguslikkus loomulikult ei ole ainult naiste teema. Peaksime kõik olema feministid. Aga feministidena ka alati, vabandab väljendi eest, või pardon my French, nagu viimasel ajal öeldakse, feministidena alati ka tore vestlus. Aitäh!
Suur tänu minister Ossinovskile mõtlema paneva kõne eest ja seda annab, ma arvan, veel mõnda aega mõelda, kuidas ja kas ja kuidas me käitume ja kas me kohtleme üksteist võrdväärselt. Head kaaslased, teeme väikese tagasivaate ja ka edasivaate ENUT tegevuse 20 aasta kohta. Ja kõigepealt korraks teie silme ette siis meie ühenduse visioon ja see on selgelt välja öeldud siin ka värvilises kirjas. Ja meie visiooniks on siis naiste ja meeste võrdõiguslikkusel baseeruv kodanikuühiskond, milles ENUT-il on oluline roll avaliku sektori, avalikes huvides tegutsevate ühenduste ja erasektori ühendamisel võrdõiguslikkuse tagamiseks. Ja sellega on enam-vähem tõepoolest kokku võetud kõik see, millega me oleme tegelenud. Ja mõeldes selle peale, kuidas see 20 aasta areng kulgenud on, siis nagu meie juhatuse liige Voldemar Kolga on öelnud, et kui sa alustad uut asja, siis kõigepealt on suur määramatus ja alles siis hakkab selguma, kuidas asjad edasi lähevad. Tegelikult, kuigi meil olid ka kohe alguses oma eesmärgid, määramatust oli kindlasti väga palju ja seda on kogu aeg edasisammudes samamoodi. Esimene etapp algas kuskil 94. aasta kevadel, kui kogunesid tolleaegsed naisorganisatsioonid, neid oli lausa 54, kogunesid Tartus ja leidsid, et teavet on väga vaja, ühte teabekeskust on vaja. See ei olnud lihtne tol ajal alustada, tuletage meelde, et arvutimaailmgi oli meile täiesti võõras. Ja teiselt poolt on siis mõtlema panev just see ka, et ei olnud teavet. Ja läks õige mitu aastat, enne kui siis 1997. aastal teabekeskuse lõime. Ja juba järgmine etapp, me räägime neist veel natuke hiljem rohkem, oli see etapp, et me mõistsime, et koostööd on ka vaja. Ei aita ainult sellest, et me kogume teavet, jagame teavet koos selle teabega, on vaja ka suuremat koostööd ja kõigepealt toimus see koostöö naisorganisatsioonide vahel, naiste ühenduste vahel ja siin ma pean tooma väga suureks eeskujuks ja eestvedajaks Liia Hännit, kes suutis ka poliitikanaised ja naised maakondades kõik nad ühendada ja väga heade põhimõtetega, kus üks ei olnud tähtsam kui teine, kus kõik olid võrdselt võrgustikus ja see toimis, see koostöö toimis kuni Riigikogu tasandini välja. Aga kui te vaatate, et kuskil seal alates 2004, siis juba tekkisid ka päris erinevad võrgustikud naistel, naiste koostöökett, naiste ühenduste ümarlaud. Need tekkisid pisut küll varem, aga seoses Euroopa Liitu astumisega oli neid kõiki vaja ja nad olid suureks abiks ka selleks, et 2004. aastal meie Riigikogu võttis vastu soolise võrdõiguslikkuse seaduse. Ja kolmas etapp on juba see, et koostööd on ikka vaja, algas aga sotsiaalmeedia võidukäik. Meie raamatukogugi tuli hakata samm-sammult digiraamatukoguks muutma ja tekkisid meil oma ENUT-i ümber
palju laiemad kui ainult naisorganisatsioonide võrgustikud. Meil tänaseks on siis olemas soolist võrdõiguslikkust toetavate erinevate mittetulundusühingute võrgustik ja naisettevõtluse võrgustik. Ja hetkel on seis küllalt niisugune, et on tekkinud teabe ja erinevate võrgustike rägastik, teavet on palju, teavet on liiga palju ja kus on see õige teave, palju raskem on seda praegu jagada kui varem ja igatahes, nagu te olete näinud ka viimasel paaril kuud, koostööd on väga vaja. Ja esimene Enuti uudisteleht annab teada, et Enuti tööruumid on Tallinna Pedagoogikaülikoolis ja seal asub ka esimene nais- ja sooküsimuste alane raamatukogu. Nii et kes olid siis alustajate hulgas? Asutajad olid Naisuuringute Keskus Tallinna Pedagoogikaülikoolis, Sugupoolte uuringute rühm Tartu Ülikoolis, Naiskoolituse Keskus, hulk väga tublisid inimesi saatkondadest, nii Põhjamaade saatkonnad kui ka Ameerika Ühendriikide saatkond ja väga palju teisi. Ja esimene Enuti niisugune juhatus on suures koosseisus ikka ka täna tegus. Kahjuks küll paljud on erinevates maades laiali, aga me hoiame omavahel ikka kontakti. Ja eriti tahaksin nimetada ka esimest akadeemilist direktorit Susan Liid, kellel oli suur roll selle Enuti esimeste sammude tegemisel. Ja siinkohal palun meie liikmel Ilvi Kännonil lugeda ette Susan Lee tervitus, sest tema tervis ei ole nii hea, et see oleks võimaldanud tulla meie konverentsist osa. Dear friends of Enut, how time flies. 20 years ago, on April 27, 1997, a group of women who were striving for greater equality in Estonia initiated what became the Estonian Women's Studies and Research Center. I was one of those women. Because ill health prevents me from being present today, I send my greetings and congratulations on 20 years of hard work promoting gender equality. Suzanne Lee. For my part, may I say thank you, dear Suzanne. We're on the way, but we have yet a bit to go. So let's continue the 20 more years at least, and let's show what a great little country Estonia is. Thank you. Miks me täna ka siin saalis just kohtume? See on natukene niisugune ajalooline traditsioon selles mõttes, et naisorganisatsioonid on tihti siin oma konverentse pidanud, aga ka Enuti esimene konverents 99. aastal toimus siin. Tol ajal oli aega palju rohkem, millegipärast ei olnud tempo nii kiire, elutempo. Nii et see oli 3-päevane konverents, kõik saatkondade esindajad olid kohal olid Põhjamaade parimad poliitikud sellest valdkonnast. Ettekande tegi tasakaalupoliitikast sotsiaalminister Tiiu Aro. Ja tõepoolest meil ei jää muud üle, kui ainult tänada siin juures Põhjamaid ja nende saatkondi Eestis ja ka teisi saatkondi, kes on toonud meile palju kogemust juurde.
Ja siinkohal on paslik tänada ka hoopiski naiskunstnikke, sest koos selle esimese konverentsiga naiskunstnikud panid oma tööd välja ja nad on ka hiljem enutiüritustel kaasas olnud ja näitus Emad ja tütred oli üks niisugune näide sellest koostööst. Nii et suur tänu kunstnikele ja kultuurivaldkonna inimestele, kes on meiega kaasa tulnud alati. Esimesel konverentsil andis Enutile ametlikult üle päris mitusada raamatut Sepp eestlanna Torontost oma Kanada projekti raames ja me olime väga õnnelikud, sest teadagi erialaraamatud on kallid ja me saime sadade kaupa uusi värskeid raamatuid sellest valdkonnast. See oli seeme Enuti raamatukogule, kus nüüd on üle 9000 raamatu ja seda saab otsida, raamatuid saab otsida ka Ester e-kataloogi kaudu, nii et kõikidest raamatukogudest saab vaadata neid raamatuid, kas kui kuskil mujal ei ole, siis ehk on meil neid raamatuid ja ma pean ütlema, et on hulk raamatuid, mida teised raamatukogud ei ole jaksanud muretseda või ei ole tähtsaks pidanud, aga meil need raamatud on olemas ja tudengid sõidavad sageli Tartust kohale ja Viljandist, et need raamatuid laenutada. Ja tõepoolest on ka digiversioon on ka kättesaadav meie Ariadne lõngadest. Kõigepealt toimusid loomulikult pikad arutelud selle akadeemilise nais- ja meesuuringute ajakirja sisu, nime ja väljaandmise osas. Ja siis aastal 2000 see esimene number välja anti. Eile esitlesime järjekordset numbrit ja siin kõik osavõtjad saavad endale ka need Ariadne lõngad kõige värskemad numbrid tutvumiseks ja lugemiseks. Ja ütlen veel kord suur tänu kolleegiumile, peatoimetajale ja toimetajatele, sest nad teevad väga tõsist tööd ja peaaegu tasuta. See on terve aasta töö, et üks number, akadeemiline number koos eelretsenseerimisega ette valmistada ja välja anda. Nii et tänu toimetajatele. Ariadne lõng seal taga on teil näha ka seda ja võite ka omandada, näeb praegu sedamoodi välja. Ja juba rektor oma kõnes meenutas seda, et meil oli ette valmistatud ka väga korralik soouuringute lisaeriala ja seda tegime koos tolleaegse pedagoogikaülikooli sotsioloogia osakonnaga. Teised osakonnad, me rääkisime veel mitmega, ei julgenud seda niisugust teemat käsitlema hakata kohe, aga sotsioloogid julgesid ja see oli väga populaarne lisaeriala ja seda tutvustati alguses ka toreda Enuti noorteprojekti kampaaniaga, noorteprojekt Tilliga ja Tillita, see pealkiri on läinud edasi ka meie siis palgalõhe kampaaniasse ja ma arvan, et seesama noorteprojekt tekitaski suurt huvi üliõpilastes. No mõne aja pärast ülikoolid kõik läksid üle 3+2 süsteemile ja enam nii palju lisaerialasid ei olnud võimalik hoida, nii et kahjuks seda hetkel ei ole. Tilliga ja Tillita raamat nägi esialgu või näebki niisugune välja, seda väga palju enam kuskil näha ei ole, meie raamatukogust muidugi laenutada saab. Ja ma tahaksin siis öelda, et akadeemilisi väljaandeid tahaksime me kogu aeg ja veel rohkem välja anda, aga jõuame ka naiste ja naisorganisatsioonide ajaloo juurde. Eile oli meil üks töötuba lausa sellel teemal, et kes ja kuidas naiste ajalugusid ja naisorganisatsioonide ajalugusid, aga ka naisajakirjade või naistele mõeldud ajakirjade neid ajalugusid uurima hakkab
ja uuritud on, aga süstemaatilist niisugust kaardistust ei ole ja me oleme otsustanud, et me võtame selle tõsiselt nüüd käsile, jagame ülesanded ära ja võib juhtuda, et leiame ka kuskilt samm-sammult selleks raha. Nii et siin on näha siis Enuti väljaanne, kus Susan Lee ja Ilvi Cannon on ühed autoritest ja peab ütlema, et see on väga populaarne olnud. See on 3. trükk on sellest, panen korraks veel tagasi, 3. trükk on sellest raamatust praegu meil olemas ja sedagi on võimalik osta, kui kellelgi huvi on. Oleme väga paljude muude projektidega tegelenud, kõik ei mahtunud eilsesse päeva, kõiki töötubasid sugugi mitte, aga kuna nüüd on värskelt uuesti üles tõusnud just inimkaubanduse ja prostitutsiooni teema, toon välja selle koostööprojekti koos Ameerika Ühendriikide toetusega, siis selles valdkonnas oli meil veel päris mitu projekti ja ka rahvusvahelisi projekte. Ja eile oli üks töötuba ka hariduse teemadel ja praegu ma siis toon välja mõned väljaanded ja mõned uurimusprojektid, mis selles valdkonnas just Enut on teinud lasteaedadele, lasteaiaõpetajatele peamiselt, aga ka lapsevanematele. Analüüsid on tehtud ühiskonnaõpetuses, kutsehariduses ja üks tore siis metoodiline juhend on just nimelt lasteaiaõpetajatele, mis käib koos Põhjamaade ministrite nõukogu toetusega saadud raamatule Päev, mil Riina oli Rasmus ja Frederik oli Friida. See, kui te mäletate, see Taani või raamat, mille me ära tõlkisime, see oli päris skandaalne selles mõttes, et ilma, et raamatut oleks loetud, juba kardeti, et see kindlasti on mingisugune eriline raamat ja et seda küll ei tohiks Eestis nagu välja anda. Ja oligi nii, et Lätis peaaegu oleks 2 ministrit tagasi pidanud astuma, et nad ka samasuguse raamatu seal välja andsid. Meil läks küll pisut kergemini, aga ikkagi see raamat, mida läbi loetud ei olnud, mis räägib sellest, et tüdrukud ja poisid peaksid vastassugupoolt paremini tundma, siis nad saaksid üksteisest paremini aru ja neil oliks koos toredam, et seda peeti siis tõesti hoopis teistsuguste raamatuks, nagu nad ütlesid. Eile oli meil ka eraldi töötuba ja mõeldud kohalikele omavalitsustele, siis kuna meie kohalikud omavalitsused reorganiseeruvad, on reform, haldusreform, on viimane aeg hakata mõtlema selle peale, kuidas sooteadlikke eelarveid nii ette mõelda kui järel hinnata. Ja kuhu oleme jõudnud Enutiga? Ikka veel oleme me Baltimaade parim erialane raamatukogu, välja arvatud küll Vilniuses asuv Euroopa Liidu EIGE raamatukogu. Euroopa Liidu soolise võrdõiguslikkuse instituudil on nüüd juba parem andmekogu, aga mitte otse raamatukogu. Siis ja me jätkame akadeemilise ajakirja Ariadne Lõnga väljaandmist ja see nõuab igal aastal eraldi pingutust, meil ei ole selleks mingeid ekstra riiklikke rahasid, me otsime selle raha kokku, siiani on õnnestunud saada. Ja on tõsine koostöö sootundliku poliitika kujundamisvõimaluste laiendamiseks Eestis. Eestkostevõrgustikust ma juba rääkisin, seal on meil hulga liikmeid
ja naisettevõtlust toetava võrgustikuga kindlasti jätkame ka nii kaua, kui naisettevõtlust rohkem riiklikult toetama hakatakse. Ja oleme päris mitmete ümarlaudade liige, sest ilma koostööta ei saa, me peame olema kursis nii arengukoostööga kui teiste liikumistega. Väga huvitav koostöö on meil kujunenud inimõiguste ümarlauaga, nii et kodanikuühiskond on meile väga tähtis. Ja samuti on siia ära toodud mõned tähtsamad koostööpartnerid, seesama EIGE Vilniuses, European Women's Lobby ja muidugi kõik meie rahvusvaheliste projektide partnerid nii Euroopa Liidus kui väljapool Euroopa Liitu, sest neid on meil olnud kümneid ja kümneid. Ja koostöö on meil kenasti sujunud. Nii, eraldi teema on parim sooteadlik MTÜ. Ühel hetkel me saime aru, et ainult naisorganisatsioonide koostööga pole vaja piirata oma tegevust, vaid kaasame kõiki mittetulundusühinguid, nii EMSLi liikmeid kui ka teisi mittetulundusühinguid, et hakata rohkem teavet levitama kõigis mittetulundusühingutes soolise võrdõiguslikkuse kohta. Ja alates 2010 aastast me oleme siis valinud igal aastal ühe sooteadliku MTÜ, teinekord isegi on olnud mitu võrdväärset MTÜ sellele tiitlile. Ja siin te näete, et on ka naisorganisatsioone selle tiitli väärilisi, aga ka väga palju teisi organisatsioone. Ja ka kohe peale meie siinse esimese ploki lõpetamist ongi selle aasta parima MTÜ väljakuulutamine, nii et me seda traditsiooni kindlasti praegu jätkame. Eraldi on üks niisugune lõik nagu Enuti ja soolise võrdõiguslikkuse võrgustiku poliitikaanalüüsid. Näiteks Säästev Eesti 21, mis on meil väga tõsine strateegia, praegu küll vaadatakse teda üle sama tõsiselt. Meie Säästva Eesti strateegia läbivaatamine soolisest aspektist viis selleni, et kui oli vaja teha vastavat ÜRO aruannet Säästva Arengu Instituudi ja võrgustiku poolt, siis oli neil võtta kohe hea näide, et niisugune soolisest aspektist analüüs on ka tehtud. Kutsehariduse arengukava, kohalike omavalitsuste korralduse seadus, hästi põhjalikult Eesti 2020 strateegia on läbi vaadatud sellest aspektist. Ja muidugi üks meie niisugune lapsuke on ettepanekud Eesti ettevõtluse kasvustrateegia aastani 2020 täienduseks ja me ikka kogu aeg püüame seda meelde tuletada ja seda strateegiat täiendada. Siin on veel rida analüüse, mis on tehtud, nad on tehtud mitmel eesmärgil, sellepärast et kõigepealt me muidugi tutvustame neid analüüse laiemale ringile, siis ka vastavatele ministeeriumitele, kes on vastutavad nende teemade eest ja tahame pidevalt ka tagasisidet, et kas olukord on paranenud nendes valdkondades soolise võrdõiguslikkuse aspektist. Ja üks viimaseid neid arengukavasid, millesse me juba panime oma panust küllalt palju sisse ja arutasime oma 1,5 aastat vist, oli heaolu arengukava. Oleme teinud ka Äripäeva sisuanalüüsi sellest aspektist, kui palju ja kuidas kajastatakse naisi, kui palju naisi on ka fotodel ja käisime kogu Äripäeva toimetusega siis pärast need nõrgad kohad läbi
oleme teinud ka kordusanalüüsi põgusalt, väga palju paremaks olukord ei ole läinud, naisi ikkagi ei leita sobival hetkel, kui on vaja ettevõtjatest rääkida, aga pisut ikka, lihtsalt peab samm-sammult edasi minema ja tilkhaaval uuristama kivi, et saada tulemused. Ja siin me ikka püüame kursis olla kõigega, mis puudutavad Eesti 2020 seda strateegiat ja soovime naisettevõtlust edendada ja rohkem naisi ettevõtete nõukogudesse saada. Ja selleks, et sooline võrdõiguslikkus läheks kogu poliitikasse, on ka Euroopa initsiatiiv, mis seda kõike tõepoolest ka meil veel kinnitab, et tõepoolest kõikidesse poliitikatesse peaks see sooline võrdõiguslikkus jõudma ja ikka siiani oleme me seda meelt, et me vajame niisugust üleüldist Eesti strateegiat. On hea, kui on laste ja perede arengukavas üks osa soolise võrdõiguslikkuse kajastamiseks või siis heaolu arengukavas, aga miks ta võiks olla ka siseturvalisuse arengukavas. Ja meil on plaanis jätkata seniste tegevustega, ka poliitikate analüüsidega. Üks tõsine asi, mis meil viimasel ajal just valmis sai, koos paljude teiste partneritega, siin eestvedajad olid Eesti ametiühingud, on palgalõhe vähendamise kokkulepe ja ma usun, et panelistid võib-olla räägivad sel teemal rohkem. Oleme arutanud terminoloogiat ja te teate, et see on üks kõige keerulisem asi ja me tahame nii kaua terminoloogia seminare pidada, kui saame kokkulepped vähemalt põhiterminite osas. Oleme arutanud seda, kas ka kutseid meie valdkonnas on vaja välja anda ja ma usun, et seda on vaja teha, nii et ka kutsekojaga tahame head koostööd teha tulevikus. Sooline võrdõiguslikkus kohalike omavalitsuste eelarvetesse on oluline ja kõige lõpuks vaja on veelgi toetamat ja lausa niisugust suurt kompetentsikeskust, sest me oleme teinud, ma hakkasin arvutama, lausa 10 000 tunde vabatahtlikku tööd, aga ainult selle najal asjad niiviisi suures nihkes edasi ei liigu. Me tahame, et meil oleksid veelgi paremad tulemused ja meil oleks tasakaalukas demokraatlik ühiskond. Aitäh kõigile, kes on Enutiga koostööd teinud, suur kummardus kõigile vabatahtlikele, keda te täna siingi näete, kõik on neile abiks. Aitäh!